أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Заман да аз къалды, къардашларым. Болса да, эс тапдырыв муратда шулай бир билдирив этме сюемен. Гьали сиз де билеген кюйде, къардашларым, яшлар школаны охуп битген, тогъузунчуну битгенлер де бар, 11-нчини битгенлер де бар. Яшланы охумагъа къайда салайыкъ, не ерге салайыкъ деп сорайгъан адамлар бола. Биз озокъда оьзюбюзню яныбыздан гетген жума гюн биз межитге гиччи яшланы Къуран охумакъны, мадрасагъа йибермекни гьакъындан айтдыкъ. Гьали энди, къардашларым, сизин таныш этмеге сюемен илму булан. Илму охуйгъан мадрасалагъа, университетлеге, исламский университетлеге салмакъ, къардашларым, яшланы, тогъузунчуну охуп битген ва 11-нчини охуп битген яшларыгъыз бар буса, хасокъда Буйнакскийде исламский университет бар, Арсанали дадам, даражасы оьр болгъур, башчылыкъ этеген, ректор болуп ишлейген, бизге таныш, сизге таныш, жамаатгъа таныш. Махачкъалада бар, гьар тюрлю-тюрлю ерлерде бар. Фалгьасил, яшланы, къардашларым, орамгъа салмайыкъ. Хасокъда охуп битген, школаны битген, тогъузунчуну битген, 11-нчини битген яшланы. Бу Буйнакскийде исламский университетни гьакъында хасокъда айтагъан эдик, негедир? Неге, оьзюм де охуп чыкъгъан ер. Муна Абуш-гьажи, алдыгъызда отчёт берген, Абуш-гьажи охуп чыкъгъан ер, бизин имамларыбыз охуп чыкъгъан ер. Гьар ким оьзю ичеген, сув ичеген булакъны макътайгъан адат бола. Оьзю сув ичеген къуюну макътайгъан адат бола. Башгъа къуюланы да сокъмагъа тюшмей, тек оьзю ичеген къуюну къадирин билмеге тюше адам. О саялы мен, къардашларым, акцент этип айтаман, ола яшланы, къыз яшлар болуп, улан яшлар болуп, Буйнакскийде исламский университетге охума салсагъыз, шол адамны дюньясында, ахыратында сиз талайлы этесиз ва женнет агьлулардан да этежексиз, иншааллагь. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп, Абу Гьурайрат деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы айта: «من سلك طريقا إلى العلم سلك الله به طريقا إلى الجنة». Ким илму охуйгъан ёлгъа багъып гирсе, Аллагьу Таала шол адамны женнетни ёлуна гийирежек деп айта. «وإن العالم», ва алим адам деп айта. Ол алим адамдан гечмекни тилейдир кёкдеги агьлулар да, ердеги ерни агьлусу да, гьатта денгизлени, океанланы ичиндеги балыкълар да. «إن العلماء ورثة الأنبياء», алимлер де пайхаммарланы герти варислеридир деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. О саялы, къардашларым, тухумубузда, тайпабызда, арабызда, уланларыбызны, къызларыбызны арасында бир сама алим адам болмакъ, бизин дюньябызны ва ахыратыбызны тюзлейген алим гиши болмакъ оьзюбюзге де, оьзюбюзден оьтюп, тухум-тайпабызгъа да Аллагь ягъында саваплы ишлердендир. Бугюн бу сагьат гьали шунда олтургъанланы арасында сорасанг сен, барыбыз да алим чакъы да жавап берип болабыз илмуну гьакъында сорагъан заманда. Амма мен гьали тургъузуп арабызда бир нече адамны бир гьажны гьакъында, яда намаз жувунагъанны гьакъында, яда намаз къылагъанны гьакъында бир-эки тонкий сорав берсем, токътамагъа борчлу боласыз сиз, къардашларым. Неге тюгюл эсе, бугюн бу сагьатда да оьзюм де муталиммен мен. 90-нчы йылдан башлап охуйгъан адам. Охумай болгъан алимлерден пайда ёкъ, къардашларым. Яшланы охутуп, илму билдирип, алимлер этип чыгъармагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе, дюньяны яхшылыкълары да ва ахыратны яхшылыкълары да илму буландыр деп айтып, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринде айтгъангъа гёре. Ва алим адамны даражасы да Аллагь ягъында кёп уллудур, башгъалар булан тенглешдирген заманда. Башгъаланы тёбен этмек учун, эсги этмек учун айтылагъан сёзлер тюгюлдюр. Башгъалар булан тенглешдирген заманда алим адамны Аллагь ягъындагъы даражасы нечик уллу экенни баян этмек учун айтылагъан гьадислердир булар. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, калла, бир заманда да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам гишини эниш этмек учун да сёйлемеген, ёкъ ерден гишини даражасын гьавалагъа чюймек учун да сёйлемеген. Бар затны бар кюйюнде, Аллагь ягъындагъы бар кюйде етишдирсе тюгюл эсе. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «سألت جبريل عن أصحاب العلم». Мен сорадым деп айта Жабрайыл малайикге илмуну есилерини гьакъындан, олар кимлердир, не даражададыр Аллагь ягъында деп айтып. О заманда Жабрайыл малайик магъа айтды деп айта: «هم سراج أمتك في الدنيا والآخرة». Ол илмуну есилери сени умматынгдагъы чыракълардыр дюньяда да ва ахыратда да. «طوبى لمن عرفهم والويل لمن أنكرهم وأبغضهم». Уллу сююнч бар оланы таныгъан адамлагъа, гьакъларын билип, абурун, гьюрметин этип, олар айтагъан ёлларда юрюйгенлеге, ва адаршей болсун оланы инкар этип, ачувландырып юрюйгенлеге деп айтды дей. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде дагъы да эсгере, илмуну ва илму мажлисни ва алимлени сыйлылыгъын эсгере туруп: «من جلس عند العالم ساعتين أو أكل معه لقمتين أو سمع منه كلمتين أو مشى معه خطوتين أعطاه الله تعالى جنتين كل جنة مثل الدنيا مرتين», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким алим гишини къырыйында 2 сагьат олтурса деп айта, яда буса ол алим адам булан бирче олтуруп лакъыр этеген заманда эки гесек аш гесек ашаса деп айта, яда ол алим адамдан эки калиманы уьйренсе деп айта, яда ол алим адам булан эки абат юрюсе деп айта, Аллагьу Таала женнетлерде эки женнет бав-бакъча бережек деп айта. Гьар женнетдеги бав-бакъчаны уллулугъу дюнья чакъы эки керен уллудур деп айтгъан Аллагь ягъында. Шуну йимик алим адамланы даражасын, илму охугъанланы даражасын, илму охуйгъан мутааллимлени даражасын эсгере туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере оьзюню гьадисинде: «للعلماء درجات فوق درجات المؤمنين ب700 درجة، ما بين الدرجتين 500 سنة». Алим адамлагъа Аллагьу Таала даража бергендир муъмин адамлардан эсе сыйлы этип деп айта. 700 даражагъа деп айта. Гьар даражаны арасы 500 йыл юрюйген ёл чакъы генг болур деп айта. Гёресиз, къардашлар, илму охумагъа биз яшланы салсакъ, хантав болмайлы, орам таптатмайлы оланы, гечелер очарларда 2-лер, 3-лер болгъунча къоймайлы, къардашларым. Нечик Аллагь ягъында сыйлылыкълар бар бизге, бир уланны тувдуруп, бажарсакъ, алим этип биз эретургъузсакъ, къардашларым. Муъмин адам кимдир? Муъмин адам алай адам, муъмин адам деген зат Аллагь ягъында кёп уллу звание. Гьали армияда оьзюню гьар затны званиясы бола чы, погонлары бола, гьар заты бола, анда йимик муъмин адам деп айтып айтагъан адам женнетге гиреген адам, билип къойма тарыкъ. Муъмин адам деп айтып айтагъан адам жагьаннамны уьстюнден оьтюп, женнетге багъып тувра барагъан адам, билип къойма тарыкъ. Муъмин адам деп айтып айтагъан адам оьзюню оьтмакълыгъы булан нурландырып, алдын ярыкъ этип, нур бердирип юрюйген адам, билип къойма тарыкъ. Муъмин адам жагьаннамны уьстюнден оьтюп барагъан заманда жагьаннамны оту оьзюгер тиймей, шону сёндюрюп юрюйген адам. Шуну билип къойма тарыкъ. Шолай уллу даражадыр муъмин деп айтып айтагъан даража. Шо муъминден эсе алим адамны даражасы буса 700 керен оьрде болажакъ. Гьар даражаны да арасында 500 йыл юрюйген чакъы ёл болажакъ деп айта. Алим адамны даражасы Аллагь ягъында нечик болур, къардашларым? Тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагь ёлунда тёш берип оьлемен деп айтып чыкъгъан шагьитлени де къанын да, Аллагь учун илму китапгъа къарай туруп, дептерлеге яза туруп, тетрадларына, кагъызларына шакъы тил булан шакъы язгъан алимлени шакъыларын да эретургъузажакъ деп айта. 1000 Аллагь учун къан берген къазаватчыланы къанындан эсе алим гишини шакъысы авур гележек деп айта къыямат гюн. Неге? О шагьитге ону уьйретген кимдир? Ол намаз къылагъангъа ону уьйретген кимдир? Ораза тутагъангъа уьйретген кимдир? Жумагъа гелмек учун уьйретген кимдир? Жума нетсе тизиле, нетсе бузула деп уьйретген кимдир? Алим адам саялы. О саялыгъадыр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айтагъан: «علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل». Мени умматымдагъы алимлер, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Бану Исраиллени алим пайхаммарлары йимикдир, деп айтгъан. Муна Бану Исраиллени арасындагъы пайхаммарлар йимикдир, деп айтгъан мени умматымны ичиндеги алимлер, къардашларым. Къарагъыз, бир тергев этип, алдынгъы пайхаммарлагъа, гьар къавумгъа, гьар миллетге Аллагьу Таала уллу-уллу миллетлеге, мисал учун, жугьутлагъа, эрмелилеге, оьзлени бир къавумлагъа, уллу къавумлагъа айтылгъан, гьарисине бир элчи, гьарисине бир пайхаммар йибере болгъан. Гьарисине бир пайхаммар йибере болгъан. Бизин заманыбызда, гёресиз чи, къардашларым, шу ерде Арсаналиде адам бар, даражасы оьр болгъур, сав устаз, алим адам, шайых адам, Аллагьны валиси, бирдагъы женнетлени тёрюнде болгъур Мугьаммат Мухтар гьажи бар эди, Аллагь рагьмат этгир. Паравуллар экиси де, гёресиз, бизин заманыбызда биз гёреген алимлер, бизге илму етишдирген, экисини де сёзюню артында юрюмеге ярайгъан, экисини де артында юрюген заманда адамны женнетге гийиреген, ахыратын тюзлейген, дюньясына баракат салагъан, къардашларым. Бири гетди, бириси сав. Женнетлени тёрюнде болсун Мугьаммат Мухтар гьажи, даражасын оьр этсин Арсаналиде адамны, сав булан сама пайдаланып бажармагъа тарыкъ биз, оьзюбюзню яшларын уьйретмек йимик. Бугюн бир къатын гиши сёйлей эртен. Дагъы ватсапдан голосовой йибере: «Я Гьюсейин гьажи, шу Буйнакскидеги шагьардагъы университетге бир гьайванны йиберме сюе эдим. Шону союп йиберсем яхшымы, яда акъчасын йиберейим, нечик этейим?» Къара, къатын гиши, къатын гиши башы булан бизин Жюнгютейлибиз, тав чагъы болду юрегим. Ва шагьардагъы исламский университетге бир гьайванны союп йиберме сюе эдим, яда акъчасын йиберейимми? Акъчасына гьажатлымы экен, нечик этейим деп сорай. Эки гюн алда бир доргайылы сёйлей: «Гьюсейин гьажи, шонда салма сюе эдим. Исламский университетге яшымны шонда салмагъа кёмек этип болмасмысан?» — деп сорай. Бугюн насигьатгъа деп чыгъып гелемен, Аллагьу Таала шу насигьатны этегенге болгъан буса да ярай. Гирип геле бир жюнгютейли: «Гьюсейин гьажи, шонда бираз яшым гиччи. Салма сюе эдим шо Буйнакскидеги исламский университетге. Алмасмы экен? Сен де сорап къарасанг, Арсаналиде адамгъа тилеп къарасанг гьари», — деп айта. Биз къайдабыз, яшлар? Къайдабыз, уллулар, жагьиллер? Къайдадыр бизин яшларыбыз, уланларыбыз, къызларыбыз бу сыйлылыкъны алмакъ учун, къуюдан сув ичмек учун, булакъдан сув ичмек учун? Негьакъмы, къарагъыз гьали, муна Хизри агъай, Хизри агъайны уланы Ислам гьажи нечик адамдыр, шагьардагъы бизин жюнгютейлибиз. Муна Ислам агъай, Ислам гьажини атасы Хизри агъай, Аллагь савлукъ бергир, олтуруп тура. Савлай шагьарда не къуллукъ бар буса да битдирмейми биз учун, къардашларым? Эки де къызы Ислам гьажини бугюн бу сагьат Буйнакскидеги исламский университетни битдирди. Абдулла гьажини къызлары охуй, бизинкилер охуп тура, къардашларым. Негьакъмы? Биз чабып айланабыз дюньягъа деп, дюньяны чапдыра Аллагьу Таала илму охугъан алим адамны артындан, билип къоймагъа тарыкъ биз. Сулайман пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айтгъан: «Сюйсенг, сагъа дюньяны байлыгъын беремен, сюйсенг, сагъа ахыратда, дюньяда алимлигин беремен. Къайсын къабул этесен?» — деп. Сулайман пайхаммар, баягъы пайхаммар, ахыратны, валлагь, илмусун, мен илмуну танглайман деп айтып берип, илмуну танглагъан эди деп айта. Илмугъа къошуп, дюньясындагъы байлыгъын да, пачалыгъын да берди деп айта Сулайман пайхаммаргъа Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, бирев де охумай илмуну менден башлап, кёп сююп, ола бу къадиликни, бу аманатны бойнубузгъа алгъанбыз деп айтып ойлаша бусагъыз, къардашлар, хатасыз. Бугюн бу сагьат, валлагь, шунда бир адам тюшюп гелип, валлагь, Гьюсейин гьажи, мен юрютейим десе, бугюн бу сагьат, валлагьи, ант этип айта тураман, шу ишимден тайып гетемен мен. Неге? Аллагь ягъында бу иш лап къоркъма тарыкълы иш. Ола жамаатда арив гёрюп, савбол этген заманда къайтарып да салагъангъа гёре, ола юрютейик, юрютюп, Аллагь ягъында жавап бермекликден эсе, юрютмей бир янгъа тайып, шо жавап бермеклик Аллагь ягъында къоркъунчму экен деп айтып, къоркъуп бойнубузгъа алсакъ тюгюл эсе. Бирев де будун да болайым, къади де болайым, имам да болайым деп охума да тюшмей. Аллагьны шариатын да билейим, Аллагьны да таныйым, Аллагьны къулларындан да болайым, Аллагь айтагъан ёлда да юрюйюм, Аллагьдан да бек къоркъайым деп айтып берип, дюньяны да, ахыратны да танглап, Аллагь учун деп гирмеге тюше, къардашларым, илмугъа. Шолай илмугъа деп гирген алим адам болуп, яда мутааллим адам болуп, шол адам оьзю учун эгер къутулмасын тангала къыямат гюн болгъан заманда, шо алим адам оьзюню этген илмусу булан яда муталим кюйде оьлюп гетсе, тангала къыямат гюн болгъан заманда бугюн бир байгъа чабабызмы биз? Чабабыз. Не учун чабабыз огъар? Не учун барабыз Изиев Камилге биз, районный главагъа, Жюнгютейге бир кёмек эт къари, булагъына, палайына, алайына деп айтып берип? Неге тюгюл эсе, бугюн гючю кёп о адамны. Районну гьакими этип бола. Шону йимик дюньяда турагъан адамлар шо байлыгъы булан, гьакимлиги булан кёмек этип болагъанда йимик, къардашларым, тангала бизге кёмек этип болагъан адамлар алимлердир, шагьитлердир, муъминлердир, герти Аллагь ёлунда юрюп турагъан гьажилердир, къардашларым. Шо гьаким адам оьрге гётерилген чакъы кёп возможности болагъанда йимик, шо алим адам илмуну кёп охугъан чакъы, къардашларым, кёп амал этген чакъы, кёп муталимлер охутгъан чакъы, къардашларым, шону даражасы Аллагь янында уллу боладыр. Тухумундан 10 адамны, 20 адамны, гьатта 700 адамгъа ерли шол адам жагьаннемден къутгъармагъа Аллагьу Таала шафаат этмеге изну берер йимик оьзюгер. Да, дохтурлар да тарыкъ озокъда. Дохтур болмаса боламы? Дохтур болмаса яраймы? Дохтурлар болмаса, къардашларым, ким сав эте бизин, ким эм эте, ким дарман эте бизге? Агрономлар болма тарыкъмы? Терекни, ону-муну къыягъан, нетеген, яхшыгъа, ямангъа къарайгъан. Учителлер болма тарыкъ, бары да болма тарыкъ олар. Юрекде Аллагь да болма тарыкъ биринчи токътагъан. Тек муъмин адам гишиге: «Сен неге олай этмейсен, сен неге булай этмейсен?» — деп айтгъынчагъа, сени уланынгны сен дохтургъа салгъансан, бирин военныйге салгъансан, бирин милициягъа салгъансан, ончакъы да бек гьакъыллы адамсан, гьатта сен алимлеге де уьйретеген кюйдеги, оьзюнг бир уланынгны сама алим этмейсен, яда бир къызынгны муталим этмейсен. Бу не затдыр бу? Сал сен де, гёрсет шо ёлну. Охут яшынгны, уланынгны, къызынгны гёрсет. Таман эстрадаларда къойгъанынг, башгъа ерлерде къойгъанынг яшынгны. Ахыратда бизге пайда береген зат, къардашларым, илму, билип къоймагъа тарыкъбыз. Оьзюбюз илмуну есилери болуп бажармадыкъ буса, шу илму охуйгъан алимлени сама, шолагъа тынглап, гьюрмет этип. Гёрдюгюз чю гьадис, мен айтмайман ону. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къыямат гюн: «Алим гиши булан эки абат юрюмедингми?» — деп айтып айтар дей. «Эки гесек аш ашамадынгмы?» — деп айтып айтар дей. Аллагь рагьму этме сюйген заманда бир адамны, бир бола чы, бир себепли инсанны жагьаннемден къутгъарма сюйген заманда Аллагьу Таала къыямат гюн: «Я, палан алим булан бир орамда сама яшамадынгмы? Атынг да къыйышмадымы о алимге де, адамгъа?» — деп айтып айтар дей. Языкъсынма сюйген заманда. О саялы, къардашларым, бары да халкъ охуп, алимлер де болуп, муталимлер де болуп бажармагъангъа гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде не айта? «كن عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكن رابعا فتهلك», — деп айта. Сен алим гиши бол деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Алим гиши болуп бажармаймысан, муталим гиши бол деп айта. Къуран охумагъа юрюйген, Къуран охуйгъан адам бол деп айта. Илму охуйгъан яш бол деп айта. Шону да бажармаймысан экисин де, шо алим адамгъа яда муталим адамгъа тынглайгъан уьчюнчюсю бол деп айта. Муна шу уьч де затдан къайры дёртюнчюсю болсанг, гьалек болажакъсан Аллагь янында деп айта. Гьали олтургъанлар, гьали къарай гелди, тургъан менден башлап. Биз къайсына гиребиз? Алиммизми, муталиммизми, шо экисине де тынглайгъанларданбызмы, яда буса шоланы согъуп юрюйгенлерденмизми? Къайсындабыз биз? Уьчюсюнден де бириси бол, дагъы артыкъ чыкъма деп айта. Дагъы артыкъ дёртюнчю, бешинчи болса, гьалак болажакъсан деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, экисин де юрютме бажармай бусакъ, гьа, шо алим адам, гьа, Мугьаммад Гьанафи гьажи, Магьачкъаладагъы алим адам не айтды экен шу? Арсланлы адам не айтды экен? Шагьардагъы Ислам гьажи не айтды экен? О палан Абдулла гьажи Халимбекавулдагъы не айтды экен? Деп айтып берип, шо алим адамлар, муталим бир намаз жувунагъан бир бапны уьйрене буса, намаз жувунагъан заманда, гьа, тынглайсан, намаз жувунагъан заманда ният этмеге герек, бетин жувмагъа герек, къолларын жувмагъа герек, башын этип сув тийдирмеге тарыкъ, аякъларын жувмагъа тарыкъ, тартиби булан этмеге тарыкъ деп, муталим яш намаз жувунагъанны борчларын уьйрене, уьйрене, сен тынглайгъанлардан бол огъар деп айта. О эки де адамны согъагъанлардан болуп къалма сен деп айта. Уьчюнчюсю сама болуп бажар деп айта. Муна о да къутгъара, къардашларым, бизин. Экисин де болуп бажармасакъ, уьчюнчюсю болмакъ да къутгъара, къардашларым, бизин. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Дюньяны да, ахыратны да тюзлеп, башлап магъа да, сонг артымдан сизге де, шу айтагъан ёлларда юрюп, илмубуз булан амал этип, алимлеге тынглап, алимлер айтагъан ёлларгъа тынглап, яшларыбызны охумагъа салып, олар учун бизин, биз учун оланы такъсыргъа тутмайгъан этип, Аллагьу Таала дюньябызны, ахыратыбызны Аллагьу Таала онгарып, тюз ёлларда юрюмеге сизге де, бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашлар. Аллагьумма амин. Къардашларым, бугюн де, Аллагь буюрса, янгурну дуасын этежекбиз. Иншааллагь, башгъа эсиме гелмей, пуршав этер деп, бу челлени кёбюсю чалынып да битген, башгъа бу челлеги янгур онча пуршав этмес, бир айланып къалса, индемей ел булан къуруп къала. О саялы, къардашларым, бираз къургъакъ гелип тура чагъыбыз, янгурлар да ёкъ тюгюл, эки янгъа къарагъан заманда эки янны бир къоркъутуп, къарлар да явуп да йиберди, къардашларым. Биз Аллагьдан тилежекбиз исси янгурланы, къоркъутмайгъан, уьркютмейген янгурланы тилежекбиз Аллагьдан, къардашларым. Ола оьзю дуа этеген заманда гиши болма тарыкъ оьзюню юрегинде: «Ай, мен осал затман, мени дуама къайдан жавап берсин Аллагь?» — деп айтып. «Мени дуама къайдан жавап берсин? Мен чи Аллагьны хаталы къулуман», — деп айтып берип ойлашма тарыкъман мен. Тек Аллагь жавап бережек къырыйымда олтургъан, эретургъан, дуа этеген ёлдашыма. О бириси артдагъылагъа, олагъа, булагъа, алдагъылагъа мен учун жавап бермесе де Аллагь, мен осал къулуман, мен зайып къулуман, мен гюнагьлы къулуман Аллагь ягъындагъы. Тек гьар 40 адамны арасында бир Аллагь дуасына жавап береген вали бола, шону билип къойма тарыкъбыз. Мен учун жавап бермесе де Аллагь, Аллагь жавап бережек. Башгъа къырыйымдагъы муъмин, таза муъмин саялтын Аллагь жавап бережек деп айтып, болма тарыкъ юрегибизде бир. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». Дуа этеген заманда деп айта Аллагьу Таалагъа, ялбарып дуа этигиз деп айта. Гьакъ кюйде, токъташгъан кююгюзде, юрегигизде Аллагь шу мени дуамы, дуабызгъа жавап берир бизин деп айта. Гьа, шуну, гьали мисал учун, нечик бола, бир адамгъа сен тилеме барасан, борчгъа деп, барып, я, борчгъа берсене дей, деп бурулуп айланып къайтып гелесен. Я, бермеди чи деп айтып берип, бир галашкагъа баргъандай, шолай тюгюл. Аллагьгъа ялбарып дуа этеген заманда деп айта. Аллагь бир, Аллагь гьакъ, Аллагь нечик сюйсе де айландырып бола дюньяны. Аллагьны къудрат къолунда бар да гюч. Шогъар убеждённый кюйде Аллагь бизге кёмекчи болажакъ, янчы болажакъ, Аллагь дуаларыбызгъа жавап бережек деп, шолай убеждённый кюйде этигиз деп айта. Тёбенде тутуп юрегигизни. Иншааллагь, шолай дуа этежекбиз бугюн, Аллагь буюрса. Гюнагьларыбыздан да гечсин деп айтып, ва бизге Аллагьу Таала исси янгурлар да берсин деп айтып.